Níundi liður á dagskránni rannsóknarboranir á Þeistareykjum, formaður bæjarráðs Hermann Jón Tómasson sem tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Eins og við öll vitum þá öflugt og fjölbreytt atvinnulíf forsenda byggðar í landinu á þessu svæði og í þessu sveitarfélagi og þar af leiðandi það hlutverk okkar sem að störfum í þágu sveitarfélagsins að styðja við þá viðleitni sem miðar að því að efla atvinnu eða skapa forsendur fyrir nýjum atvinnutækifærum hér eða á svæðinu. Raforkuframleiðsla sem byggir á nýtingu háhitasvæði í Þingeyjarsýslum getur laðað öflug fyrirtæki og þannig skotið styrkum stoðum undir atvinnulíf og byggð á okkar svæði. Þetta held ég að við séum öll sammála en við erum kannski og höfum kannski skiptar og mismunandi skoðanir á því hvernig best og eðlilega sé að nýta þá raforku sem þannig skapast. Í umræðum okkar hér á þessum vettvangi mál sem eiga með einum eða öðrum hætti rætur að rekja til Alþingis í formi lagafrumvarpa, þingsályktunartillagna eða með öðrum hætti, þá höfum við mótað okkur þá stefnu að reyna að ná einhvers konar samkomulagi eða sátt bókanir sem bæjarstjórn getur staðið saman að. Það er að segja lyfta okkur yfir flokkspólitíska umræðu Alþingis og sammælast eitthvað sem við getum komið frá okkur sem skilaboðum bæjarstjórnar í heild. Þetta hefur í það minnsta verið það sem að við fulltrúar meirihlutans höfum farið fram á þegar að svona mál hefur borið á góma hér og þar af leiðandi eðlilegt að við beinum þessu með sama hætti frá okkur þegar við tökum mál upp eins og við erum að gera núna. Ástæðan fyrir því að þetta mál tekið á dagskrá í sjálfsög þingsályktunartillaga sem liggur fyrir Alþingi núna og sem ber yfirskriftina rannsóknarboranir á Þeistareykjum sumarið 2009 og undirbúning fyrir álver á Bakka. Við vitum eða í það minnsta telja mig vita, að flestir bæjarfulltrúar eru sammála mikilvægi þess að rannsóknarborunum að Þeistareykjum sé flýtt eins og kostur og við náum að byggja þar upp orkuvinnslu eins fljótt eins og mögulegt svo hana megi nýta í þágu atvinnulífs á svæðinu. Jafnframt telja mig vita að menn séu hins vegar ekki sammála það með hvaða hætti þessi orka verði nýtt. Og í þessu ljósi og til þess að reyna að taka tillit til þessara mismunandi sjónarmiða legg ég til að bæjarstjórn álykti þetta mál með eftirfarandi hætti. Bæjarstjórn Akureyrar styður eindregið hugmyndir að ríkisstjórnin beiti sér fyrir því að hægt verði að ráðast í rannsóknarboranir á Þeistareykjum sumarið 2009. Bæjarstjórn lítur svo á að það beri að rannsaka auðlindir þjóðarinnar og nýta þær eftir bestu getu, ekki síst á erfiðleikatímum eins og nú eru, til að skapa arðbær framtíðarstörf. Virkjun þeirra miklu orkulindar sem á Þeistareykjasvæðinu og uppbygging atvinnufyrirtækja sem nýta þessa orku mun hafa mikil áhrif á atvinnu og búsettumál á Norðausturlandi. Bæjarstjórn skora þess vegna á stjórnvöld að tryggja framgang þessa máls. Svo hljóðar sú tillaga bókun sem ég hér legg fram til umræðu og vonandi samþykktar. Orðið laust 9. tölulið. Baldvin H. Sigurðsson tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér hugnast nú ekki alveg þessi hugmynd að bókun og við bæjarfulltrúar Vinstri grænna munum koma með aðra. Kristín mun lesa hann upp á eftir. Ég efast að ríkið með galtóma sjóði sína hafi farið að kosta tilraunaborholur á Þeistareykjum í augnablikinu og nú þegar erum við búin að ná í cirka 30 megavött á svæðinu og þá erum við komin í þrot. Þeistareykir konur í þrot og Norðurorka að nálgast það. Okkur vantar svo gríðarlega mikið af rafmagni
milli 4 og 450 megavött til að fullnægja orku þörf fyrir heilt álver, að við getum alla beðið svo lengi. Landsvirkjun líka að þrotum komin í augnablikjun, en auðvitað getur þetta lagast ef gengið okkar lagast og allt það. Nú, Alcoa, verulegi rekstrar erfiðleikar há Alcoa, og þeir hafa ekki áhuga á að koma að þessu verkefni. Og það nú svona í augnablikinu flest sem bendir til þess að raforkusala til álvers frá Þeistareykjum verði ekki arðbær með við kostnað á þeim borholum sem nú þegar hafa verið gerðar. Einnig finnst mér ótækt að ríkið mismuni þeim aðilum öðrum sem hafa sýnt áhuga á því að kaupa raforku án ríkisfyrirgreiðslu, og þá á ég við annars konar iðnað sem hefur verið að leita eftir rafmagni og leita eftir því að fá að setjast að hér á Norðurlandi. Það þarf nú ekki svo mjög mikið í viðbót, kannski 1 til 3 borholur á Þeistareykjum í viðbót myndu fullnægja þörf, til dæmis kísil, málmverksmiðju, og það eru fyrirtæki sem hafa áhuga á því að hefja starfsemi hér á Norðurlandi, og Húsavík væri nú ágætur kostur. Við vitum nefnilega ekki hversu mikið 450-60 megavött koma til með að kosta, og í augnablikjunni ólíklegt að álverksmiðja myndi vilja borga mikið hærra verð fyrir rafmagn frá Þeistareykjum en annars staðar á landinu. Vegna þeirra rekstrar erfiðleika sem álver og Alcoa býr við í dag hefur komið fram að Alcoa vill ekki taka þátt í frekari rannsóknarkostnaði við Þeistareyki ehf. Með Þeistareykjum ehf. Það einnig ljóst að erfiðleikar á mörkuðum og hrun á álverði við vitum ekki hvort það muni leysast nú á næstu missunum eða árum, og þess vegna nú hreint út sagt tímaskekkja að ríki leggja út í heilmikið fjárútlát í samkeppni við einkafyrirtæki, meðan svo gríðarleg óvissa ríkir yfir framtíð áliðnaðarins í heiminum. Og við höfum heldur ekki leyfi til að borga með raforkunni í okkar eigin þrengingum. Skynsamlegasta leiðin til að fjármagna frekari rannsóknarboranir á Þeistareykjasvæðinu eru að ganga til viðræðna við þá aðila sem áhugasamir eru kaup á orku strax. Því að það forgangsverkefni fyrir þá aðila sem þegar hafa lagt mikið fjármagn í þessar rannsóknir, Norðurþing, Akureyri, Þeistareyki ehf. Þessir aðilar þurfa að fara að fá eitthvað til sín af fjármagni tilbaka, og því þarf að ganga til samninga við hinn fyrirtækin, til dæmis eins og Kísilflöguverksmiðju, hið fyrsta fyrirtæki sem eru jafnvel tilbúin að taka þátt í þessum rannsóknarborholum sem okkur, fyrir þessu rafmagni sem okkur vantar í viðbót, sem smávægilegt. Nú, við Akureyringar, almenningur á Akureyri, við erum í stórfelldum ábyrgðum vegna þessa verkefnis, og því það ábyrgðarleysi af meiri hluta bæjarstjórnar Akureyrar að setja allt sitt traust á álverksmiðju sem svo gríðarleg óvissa ríkir Takk. Kristín Sigfúsdóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, það eiginlega þannig að bókunin sem upp var lesin, hún nú ágætt svo langt sem hún nær og annað efni. En til þess að skýra máli, þá ekki bara sé nauðsynlegt að það komi fram að það var tekið til umræðu hér að tillaga til þingsályktunar rannsóknarboranir á Þeistareykjum sem í 2009 og undirbúningur fyrir álver á Bakka. Og til að skýra málið enn frekar, til þetta virki ekki eins og einhver misskilningur hjá bæjarfulltrúnum, okkur Baldvin,
þá langar mig að lesa þessa þingsályktunartillögu. Hún er örstutt með leyfi forseta. Það Alþingi ályktar að fela iðnaðarráðherra og ríkisstjórnina hlutast til að a. Rannsóknarboranir fari fram á Þeistareykjum sumarið 2009 vegna orkuöflunar og undirbúningsvirkjunar framkvæmda fyrir álver á Bakka við Húsavík. B. Ríkisvaldi beiti sér fyrir fjármögnun rannsóknarþáttar verkefnisins álver á Bakka. C. Hafist verði handa við gerð fjárfestingarsamnings við Alcoa. Og það fyrsti flutningsmaður, forseti bæjarstjórnar, það fyrsti þingmaður kjördæmisins, Kristján Þór Júlíusson, síðan Arnbjörg Sveinsdóttir, Ólöf Nordal, Einar Már Sigurðarsson. Þetta auðvitað tilefni umræðunar hér. Og það síðan gerð þessi bókun hér, þar sem jú, eins og hér kom fram að við styðjum frekari rannsóknir og viljum knýja ríki til að stuðla að frekari rannsóknum á Þeistareykjum í sumar. Satt það má sannarlega rannsaka Þeistareykjasvæðið aðeins betur. Og satt það að það búið að vera rannsaka þar margra ára skeið, þannig að það raskað svæði og ætti ekki að þurfa að fara í umhverfismat þó þar væru rannsakaðar einhverjar holur til viðbótar. Og þar að auki, þá það þannig að Þeistareykir EHF sjálfstætt félag sem þarf að rannsaka sitt svæði og reyna að selja þaðan orkuna með öllum tiltækum ráðum. Satt það. Og satt það, ekki veitir af fleiri atvinnutækifærum, sannarlega ekki. Og ekki veitir af því fyrir Norðurorku sem hluthafi í Þeistareykjum EHF að vinna sem allra best að því nótt og dag að reyna að nota orkuna sem eigum á þessu svæði sem eins og Baldvin bæjarfulltrúi sagði, 30 megawatt, getur nú verið 40 miðað við síðustu 2 holur, en þær hafa svo sem verið í meðalagi í holurnar þarna. Við eigum eftir að rannsaka þetta aðeins betur og væntingarnar mega nú bara ekki vaxa okkur yfir höfuð. En þá segi ég nú bara hreinlega heyrðu, það satt að þetta sé forseti bæjarstjórnar, Kristján Þór Júlíusson, sem ætlar hreinlega að bregða fæti fyrir það að Þeistareykir EHF geti selt orku til fyrirtækis sem geti jafnvel hafið starfsemi, kannski eftir 1 eða 2 ár. Með því að koma fram með þessa þingsályktunartillögu sem nánast útilokar að sé rannsaka á Þeistareykjum og selt orka til annara en Alcoa vegna álvers á Bakka. Og ég bara spyr. Ég var bara hreinlega svo hissa. Og ég verð að segja það líka að ég get nú ekki leikið 2 skjöldum og ég get ekki setið í stjórn Norðurorku og hort upp á þar sem ég les bara þar sem þar í starfsreglum sem eru byggðar á lögum hlutafélög og 17. grein laga eða samþykkt á Norðurorku að stjórnarmenni beri þar að hann skuli hafa vakandi auga með rekstri og fjárhagsstöðu fyrirtækisins og félagsins og grípa þar inn í á viðeigandi hátt í tæka tíð hvenær sem þörf krefur. Og það þörfin sem krefur mig til þess að vekja athygli á þessu og benda á þetta. Ég get ekki setið svo á fundum í Norðurorku og samþykktar, við reynum, við förum í samninga, við reynum að koma þess að stað og það eru kannski 4 í myndinni núna. Hvað heldur þetta fólk þá? Sem að reyna að semja, við erum að reyna að semja við núna. Og það sjálfur fyrrverandi bæjarstjórinn hérna og það fyrsti þingmaður kjördæmisins. Sem hvað? Að reyna að fara að potast við að koma þessi gegn og láta ríkið fara að mismuna aðilinu sem ætla að kaupa þarna orku. Með því að benda eingöngu þarna á Alcoa. Og þið verið bara fyrirgefa, ég get ekki séð að þessi bókun eigi nokkuð skylt við þetta erindi sem var borið upp við okkur og enn síður náttúrulega við þessa þingsályktunartillögu. Hvernig verður það túlkað annað stuðningur við þessa þingsályktunartillögu? Þessi bókun hérna? Tilefnið aðinni einmitt þetta, bent á þingsályktunartillöguna. Sagt hugmyndir á Alþingi og þetta þingsályktunartillaga bara, hreinlega 137. löggjafarþing og þingskjal númer 524 mál 298. Já. Þetta okkur sent til kynningar, þetta það sem eigum að fara yfir. Þetta það sem okkur sendt og þetta það sem eigum að fara yfir.
Og ég ætla að lesa upp bókun sem að við leggjum fram hér við bæjarfulltrúar Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs og leggjum hana fram og til bókunar. Það er ótækt að ríkið mismuni þeim aðilum sem sækjast eftir að kaupa orku af Þeistareykjum eignarhlutafélag. Það samræmist ekki vinnubrögðum sem stunduð eru við sölu og orku til orkufreks iðnaðar að ganga í berhögg við möguleika heimamanna til að hafa áhrif á hverjir kaupi orkuna. Þingsályktunartillagan gerir aðeins ráð fyrir orkan sé seld til Alcoa vegna álvers á Bakka. Alcoa féll frá fyrirhuguðum stuðningi við rannsóknarboranir á Þeistareykjum á síðasta ári vegna verðhruns og óvissu á mörkuðum. Þar með hafa Þeistareykir EHF ekki skuldbindingar gagnvart Alcoa á nokkurn hátt. Við mótmælum harðlega að ríkið beiti sér fyrir fjármögnun rannsókna vegna álvers á Bakka og gerð fjárfestingarsamninga við Alcoa nú þegar umræður standa yfir við önnur fyrirtæki kaup á raforku frá Þeistareykjum. Slíkt var í hrópandi andstöðu við samkeppnisreglur. Norðurorka er hluthafi í Þeistareykjum EHF og hefur lagt mikið undir við fjármögnun í því félagi. Það er því óskiljanlegt að framkomið þingsályktunartillaga sem útilokar möguleika á sölu raforku frá svæðinu til atvinnuuppbyggingar sem frekar er í sjónmáli en álver á Bakka. Skattgreiðendur á Akureyri er í ábyrgðum vegna fjármögnunar hluta Norðurorku í Þeistareykjum EHF og óásættanlegt að Norðurorku sé haldið í gíslingu Alcoa meðan afborganir og vextir hrannast upp. Öruggasta leiðin til að afla fjár til frekari rannsókna á Þeistareykjum er að áhugasamir kaupendur að orkunni finnist hið fyrsta og leggi fé í frekari rannsóknir til orkuöflunar inn í Þeistareyki EHF. Þetta er bókun sem við Baldvin H. Sigurðsson leggjum hér fram. Takk fyrir. Bæjarstjóri tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, oft hafa nú Vinstri grænir komið mér óvart en aldrei eins og nú. Þetta kalla ég nú að flækja málið all umtalsvert. Ég veit ekki betur heldur en hér fyrir nokkrum misserum síðan var til umræðu margrætt og marglagt fram matvælafrumvarp. Við vorum ekki að bóka allt sem þar stóð inni. Það sem er athyglisvert í þessu að við erum fyrst og fremst að taka undir rannsóknarþáttinn eða lið A í þessari þingsályktunartillögu. Við erum ekki að tala neitt annað. Og bæjarstjórn Akureyrar er fyrst og fremst að leggja áherslu á það að þessar rannsóknarboranir ná fram að ganga. Því án frekari rannsókna verður ekkert til. Alcoa er búin að leggja gríða mikinn pening í þessar rannsókn nú þegar. Ég man ekki hver tala var sem ég heyrði daginn, 2 eða 3 milljarðar. 1,8 segir mér hér fulltrúi Norðurorku í salnum. Og ég efast það að á tímum sem þessum sem við erum að lifa séu annað fyrirtæki tilbúið til þess að gera slíkt hið sama. Ég held að frumforsenda til þess að verði eitthvað úr atvinnuuppbyggingu í Þingeyjarsýslum á Norðausturlandi sé að við rannsökum þetta frekar með aðkomu ríkisins, með aðkomu Þeistareykja, að annars gerist sáralítið, ef ekki neitt. Og þess vegna erum við að leggja fram þessa tillögu til þess að einbeita sér að því sem að mínum að þetta skiptir mest máli. Við nefnum ekki Alcoa á nafn. Við erum ekki að leggja allt okkar traust á álverksmiðju eins og kom fram í máli bæjarfulltrúa Baldvins H. Sigurðssonar. Það er af og frá. Við erum einfaldlega að leggja áherslu á það sem skiptir mestu máli í þessu verkefni. Og hann talar sjálfur og fór út og suður í sínum málflutningi það að það þyrfti að kanna 1 til 3 borholur í viðbót til þess að hafa nægilegt land undir fótum. Samt sem að vill hann ekki fara í þessar rannsóknir. Hvernig ætlar að selja orku sem hún veist ekki að til? Þannig að mér finnst því að vera að flækja málið heldur betur og ég vona svo sannarlega til þess og það var þessna sem þessi bókum var send fram á föstudag til allra bæjarfulltrúa til þess að fólk hefði ráðrúm til þess að ná saman hana og við reyndum að hafa hana eins diplomatiska eins og okkur er frekast unnt. Við erum búin að bera undir stjórnarmenn meirihlutans í Norðurorku, framkvæmdastjóra Norðurorku og þeir gera engan ágreining hana og komið til og þeir bóta jafnframt. Þannig að mér finnst þið vera að flækja málið heldur betur og eins og ég ítreka það að oft hef ég nú orðið undrandi en sjaldan eins og nú. Jóhannes Bjarnason tekur til máls.
Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Já, sjaldan veldur nú eitt, þá er tveir deila. Þetta nú það ákveðið ósamræmi í þessari bókun sem að ég tek skýrt fram, að ég tek heilsugar undir, eins og hún var lesin upp áðan. Og ég held að það sem að valda þessu misskilningi fyrst og fremst nú kannski textin í dagskrá þessa fundar, þar sem stendur með leyfi forseta Ásbæjarfulltrúana Sigrúnar Bjarkar Jakobsdóttur og Hermanns Jóns Tómassonar tekin til umræðu tillaga til þingsályktunar rannsóknarboranir á Þeistareykjum sumarið 2009 og undirbúning fyrir álver á Bakka. Ég held að þetta hafi nú kannski valdið svona ákveðnum misskilningi sem að hér á sér stað. Ég held að hljóti allir að vera sammála þessari bókun sem slíkri og ríki komið að því að flýta fyrir þessum rannsóknum og við fáum á hreint hvernig og hvað þetta svæði getur gefið af sér. Ég skal hins vegar alveg játa það að hvað varðar nýtingu þessara orku þá er ég svolítið ringlaður, ég skal bara játa það. Framkvæmdastjóri Norðurorku hefur sagt í fjölmiðlum að það standi yfir viðræður við aðra aðila heldur en Alcoa. Húsvíkingar, vinir mínir, þeir vilja helst ekki heyra minnst á neitt annað heldur en Alcoa. Þetta er auðvitað ekkert alveg einfalt að átta sig á hvar nákvæmlega hugurinn er hjá þessum aðilum sem að þessu máli koma. En eitt er alveg ljóst, svo við einföldum það, að bókunin eins og hún stendur sem slík, hún er mjög jákvæð og bara að hennu góða. Hitt er svo aftur hennar mál að það er auðvitað svolítið skrítið kannski og hún er auðvitað svolítið skrítið þessi pólitík stundum að þessi þingsályktunartillaga sem kemur frá áður nefndum þingmönnum með oddvita þessa kjördæmis í broti fylkingar að þeir koma allir úr stjórnarandstöðu núna, eru rétt búnir að vera hinum með við borðið og það hefði nú verið bara býsna mikið öflugra til þingsályktunartillögur ef þetta hefði komið þegar þeir voru akkurat hinum með við borðið. Með kannski hendurnar betur á spottónu til að stýra þessu máli. En það er nú þannig með stjórnmálin að menn skapa sér stöðu á ýmsan hátt og þetta er einleginn til þess. Og þetta breytist hratt, ekki síst á þeim tímum sem við lifum núna og auðvitað kannski þar að leiðandi vinnubröðin á þinginu líka. Ég vil hins vegar taka það skýrt fram að ég held að sé algjört grundvallaratriði, svo ég klikki út af því varðandi þessa bókun. Þetta er í dag lykillinn að meiri háttar atvinnu uppbyggingu hér í þessum fjórðungi, að fá niðurstöðu með þetta svæði og hversu mikla orku við getum fengið. Og í samhengi við það og þessa umræðu sem átt hefur sér stað inn á þinginu stóriðju og virkjanir, þá get ég ekki annað að nota tækifæri og fordæmt ummæli umhverfisráðherra þar sem hún, ég segi bara, rakkaði niður framkvæmdirnar á Austurlandi, stóriðju framkvæmdirnar, virkjanaframkvæmdirnar og þetta hefur ekki verið svo töfralaust sem að þáverandi stjórnvöld héldu. Hvernig í óskopunum væri ástandi í þessum fjórðungi eða ekki verið ráðist í þessar framkvæmdir? Þeir sem vel þekkja þarna til og þar á meðal undirritaður vissi hvernig ástandi var áður en að farið var í þessar framkvæmdir og veit hvernig ástandið er núna. Þeir hafa ekki alveg sömu sögu að segja, það er ljóst. Þetta er það sem að þarf nauðsynlega að komast í gagni hér í okkar fjórðungi og það er ýmislegt í þessari greinargerð með þingsályktunartillögunni sem að eru athyglisverðar upplýsingar fyrir þá sem ekki vissu fyrir hvað þetta þýðir í störfum og umfangi. Og ég auglýsi enn og aftur við þá sem að stöðugt gagnrýna þessi áform og ég tala nú ekki tala niður þær framkvæmdir sem búnar eru sem björguðu heilum landsfjórðungi, stærsta byggða framkvæmd Íslandssögunnar, að koma nú með einhverjar haldbærar aðrar tillögur í atvinnuuppbyggingu heldur það sem hingað til hafa komið fram. Meðal annars kannski líka þá að það megi alls ekki skjóta hval til dæmis. En þetta er sama sagan, það er talað niður það sem að
hugsanlega geti orðið okkur á vopni og það sem á að koma í staðinn ekkert áþreifanlegt. Ég styð þessa bókunartillögu en ég ítreka það að það er auðvitað ákveðin ákveðið ósamræmi milli bókunar og kannski texta fundarins og ég lít á bókunina sem slíka ein á sér og styð hana eins og hún er orðuð. Til máls tekur Baldvin H. Sigurðsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hér stendur nú í 9. lið tillaga til þingsályktunar rannsóknarboranir á Þeistareykjum sumarið 2009 og undirbúning fyrir álver á Bakka. Þetta getur nú ekki orðið mikið skýrara. Eins og ég sagði á það, þá er ekkert sem segir okkur að Alcoa vilji reisa álver á Húsavík á næstu árum eða geti það, eða það verði hagkvæmt að selja þeim rafmagn. Það þýðir ekki að berja hausnum við steinin, það eru fyrirtæki sem bíða eftir raforku og fyrirtækin okkar sem eru að komast í þrot, þau þurfa að fara að selja raforku. Það er til raforku á Þeistareykjum, það þarf að bæta aðeins við hana og af hverju má ekki ræða við önnur fyrirtæki sem eru að bjóða upp á mannfrekan iðnað, jafnvel 150-300 manna verksmiðjur og vinnustæði og þau bíða eftir að fá að taka þátt í þessum kostnaði með okkur. Nú, Jóhannes Bjarnason átti nú ekki orði fyrir vandlætingu yfir hvað við erum neikvæð út í Kárahnjúkavirkjun og alveg að reiða fyrir því. En ég vil nú samt benda honum á að það er nú svo komið að vegna þeirra offjárfestinga er nú svo komið að við gætum hugsanlega mist eignarhald okkar á Landsvirkjun. Og ég bendi hans stjórnmálaflokki eindregið á það að hverjum er hrunið mikla að kenna. Var ekki búið að vara ykkur við Halldór Ásgrímsson, Davíð Oddsson og fleiri í áratug og ekkert var hlustað. Nú er svo komið að landið er rjúkandi rúst og þú ert að skamma okkur, Jóhannes minn. Þú ættir að biðjast afsökunar. Takk fyrir. Næst hefur til máls Kristján Þór Júlíusson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta verður nú dálítið skrautleg umræða að verða. Ég fyrst nefna það hérna vegna umræðinu það að þetta sé dálítið skrítin tík, þessi pólitík, eins og kom fram í máli bæjarfulltrúar Jóhannesar Bjarnasonar hérna áðan að flutningsmenn þessara þingsályktunartillögu væru allir núna í stjórnarandstöðu. Það er þó einn stjórnar sinni, Einar Már Sigurðarson, sem er meðflutningsmaður sjálfstæðisþingmanna að þessari tillögu. En ástæðan fyrir því að hún er komin fram er einfaldlega svo að það er orðin til nýr meirihluti á Alþingi. Sá meirihluti er samsettur af Sjálfstæðisflokknum, Framsóknarflokknum og Frjálslyndaflokknum sem vill svo til að þeir eru ekki í ríkisstjórn. En þetta er nýji meirihlutin á Alþingi. Þessir þrír flokkar, Sjálfstæðisflokkur, Framsóknarflokkur og Frjálslyndaflokkurinn, sem hinga til hafa allir verið mjög einhuga í stuðningi sínum við uppbyggingu stóriðju í landinu. Mér er engin launung á því að fyrirstaðan við þessi áform pólitískt hefur verið hjá Samfylkingunni. Hún hefur verið skipt í afstöðu sinni til stóriðjuframkvæmda og ekkert í sjálfu sér að athuga við það. Og sömuleiðis Vinstri græni sem hafa verið mjög einhuga í afstöðu sinni gegn áformum á sviði stóriðju. En þeir stjórnmálaflokkar á Alþingi sem ekki eru aðilar að minnihluta ríkisstjórninni ættu þess vegna geta leitt þetta mál fram. Þess vegna er þetta nú kannski borið upp vegna þess að það er búið að vera að hamra á öllum öðrum leiðum fram til þess og að sjálfsögðu reynum við að leita þeirra leiða sem gefast hverju sinni. Það er bara þannig,
hverju sinni, þá leitum við allra þeirra leiða sem gefast til þess að efla atvinnulíf á þessu svæði hér okkar. Eigum að gera það. Og ég skil ekki þennan fyrirslátt sem kemur fram hér hjá bæjarfulltrúum Vinstri grænna í bæjarstjórn, gagnvart þeirri bókun sem hér liggur fyrir. Bókunin búin til að gefnu tilefni vegna þeirra tillögu að þingsályktun sem var send út til sveitarfélagana á Norðurlandi. Bókunin liggur ekkert beint þannig hún taki eindregið undir öll þau atriði sem í tillögunni til þingsályktunar kemur fram. En þrátt fyrir það kemur hér fyrirsláttur frá bæjarfulltrúum Vinstri grænna gagnvart því að taka undir með bæjarfulltrúum í bæjarstjórn Akureyrar það að nýta náttúruauðlindirnar sem fjórðungurinn býr yfir. Vísa til þess hér að Norðurorka sé að fara þann veg að ráða ekki við skuldbindingar sínar. Vísa til þess að Landsvirkjun sé að fara á hausinn. Það væri mjög gagnlegt fyrir bæjarfulltrúa að fá upplýsingar þá það ef að staðan orðin með þeim hætti, en engu að síður hlýtur það að vera kappsmál Norðurorku og Akureyrarbæjar þar sem meirihluta eigenda að fá það fjármagn sem bundið nú þegar í fjárfestingum að Þeistareykjum, fá það sem fyrst í gang. Hlýtur að vera kappsmál allra. Þessi tillaga sem að hér liggur fyrir að bókun bæjarstjórnar gengur í þá átt og þess vegna hljóta bæjarfulltrúar Vinstri grænna geta tekið undir þá tillögu bókun sem hér liggur fyrir. En ég álít það miðað við þá umræðu sem að hér kom fram að hálfu þessara tveggja bæjarfulltrúa að þeir séu einfaldlega raunfastir í afstöðu sinni og andstöðu gagnvart þessari tilteknu atvinnugrein sem stóriðja En það á ekki að þurfa að blandast inn í þessa umræðu hér sem að tengist þeirri bókun sem formaður bæjarráðs lagði hér fram áðan og kynnti. Og bæjarstjóri gat að hefði verið send út til allra bæjarfulltrúa að reyna að þoka því verki áfram sem hafið á Þeistareykjum. Látum vera þetta verkefni sem að snýr beint að tilteknu fyrirtæki sem ber nafnið Alcoa. Það þó gerð tilraun til þess að fá einhvern botn í það mál á að ganga þá götu til enda eins og umhverfisráðherra hæstvirtur úrskurðaði hér fyrir örfáum mánuðum síðan. Hann tengdi eða viðkomandi ráðherra tengdi fyrirtækið Alcoa beint við það verkefni sem á Þeistareykjum var í sínum úrskurði við hávær mótmæli að norðan. En það búið að tengja þetta tvennt. Og tilurinn að þessu verkefni, hvort sem okkur líkar það betur að vera, hefur verið samofin. Það að segja þessi stóriðja á Húsavík sem Alcoa hefur haft áhuga á að reisa og síðan verkefnið á Þeistareykjum. Það að slitna með einhverjum hætti í sundur, heyrir maður, en þá þarf bara að leiða það fram. Og ég ekkert sammála því endilega sem hér hefur komið fram að það bíði einhverjir í röðum eftir því að fá að nýta þessa orku. Eru það ábyggilegir aðilar? Sú hugmynd sem rædd hefur verið þessa 150-200 manna verksmiðju á Húsavík, hún æskilega mati Vinstri grænna með tillit til umhverfissjónarmiða? Það væri fróðlegt að heyra afstöðu þeirra til þess. Það liggja fyrir upplýsingar það að mengun af þeirri starfsemi sem þar á að fara fram með 5 sinnum meiri heldur en í álveri. 5 sinnum meiri eru Vinstri grænir tilbúnir til að taka undir það og gengur þá þvert á það sem þeir hafa áður haldið fram. Þannig gætum við örugglega þvælt þessu máli fram og tilbaka, vitna til þess sem aðrir hafa sagt og þið hafi velt ykkur upp úr, en meginatriði þetta að okkur ber skylda til þess, sama hvort við vinnum á vettvangi sveitarstjórna eða á Alþingi, að leggja okkur fram það að það verði til ný atvinnutækifæri á okkar svæði. Þetta viðleitni í þá veru og ég skora á bæjarfulltrúa að standa saman þau drög að ályktun sem að formaður bæjarráðs hefur lagt hér fram. Næst tekur til máls Kristín Sigfúsdóttir. Já, forseti, góði bæjarfulltrúar. Ég nú hérna með minnisblað Þeistareykji og ég sagði það
1800 milljónir komnar í rannsóknir, en mér langar að geta þess, og það nú eiginlega trúnaðarmál hvað Alcoa lagði í það, en ég ætla að gefa það hér upp að það brota þessari tölu. Það sára lítill hluti kominn frá Alcoa af þessum 1800 milljónum. Já, það fróðlegt að skoða þetta. Það nefnilega svo ágætt að fá tækifæri til að ræða þessi mál. Og það rétt að kísilflöguverksmiðja mengar talsvert mikið. Hún mengar hins vegar skilar talsverðu af brennisteinsdíoxíði og líklega súlfötum eða súlfíðum, ég ekki alveg með þá hreinu af því að ég ekki búin að lesa til það í dag, eitthvað af þungmálmum og öðru slíku, en margfalt minna en stórt álver. Og raskun á mannvirkjabelti, bæði byggingar, hafnarframkvæmdir og annað slíkt sko margfalt minna, hverfandi miðað við stærðar álver. Og hvort það eru kadmíum eða hvaða málmar það eru, við verðum bara að skoða það og auðvitað verður að sía það frá og hafa það eins hreint og mögulegt en það sama hvaða iðnaður það hvort það hárgreiðslustofa eða bifreiða verkstæði eða snjótróðari, við verðum alltaf að skoða hvernig við mótvægisaðgerðir. Það rétt hjá Kristjáni Þór og ég skal taka heilan fund undir umræður þetta. Ég skorast ekki undan því og það alveg rétt hjá þér að hún mengar talsvert mikið, en mér langar að fá þessi rök hvað hún hefur þá hún mengi kannski meira en álver. Ég kannski misheft á henni, ég bara veit ekki hvað hún í ósköpun hún hefur þessar hugmyndir. Það öðruvísi mengun en koldíoxíðlosunin sko, það bara svipur hjá sjón miðað við það. Og ég veit bara ekki betur en að 250.000 tonna álver komi bara aldrei til greina, það svo lítið. Og ég veit bara ekki hvar í ósköpunum við ættum að fá orku fyrir 360.000 tonna álveri. Þó hversu mikið sem við myndum þráða að byggja álver og gera það strax, hvar ættum að fá lán, hvar ættum að safna saman 500 megavöttum? Hvar í veröldinni? Ég var að taka Þófitæki Jökulsárnar í Skagafirði og austur í Öxarfjörð og Hverjarsprænu og boruðum. Það tekur svo langan tíma að rannsaka borhólunar, djúpborunarhólunar. Það rétt að byrja. Og það svo dýrt. Þó vildum fórna öllu landinu og segja bara Jóhannes G. Bjarnason myndi sjálfst vilja og Framsókn vera komin með allar vinnuvélar sko landsins af stað núna og rista sundur þess og krus og stípla út á suður. Það yrði okkur svo óheyrilega dýrt að það ekki hægt að selja orkunni inn í álver. Hvernig hafið þið eiginlega verið að hugsa þetta? Og þið segið alltaf, við viljum ekki og við séum alltaf á móti. Það svo margt sem við höfum verið á móti, meðal annars að einkavæða bankann eins og það gert. Við vorum á móti að láta þetta hrynja svona. Við vorum á móti því að afhenda þá eins og þau var gert í bankann og ýmislegt annað. Og við vorum líka á móti því að fara svona með náttúruna til að byggja Kárahnjúkavirkjun. Og ég bara alls ekkert viss það, ég tek bara undir það hvað í ósköpunum á það nú eftir að skila. Það ekki tíman að tákna þau skulu vera flúin aðan, bæði Ólöf Nordal og yfirmaðurinn. Því ósköpunum verða þau ekki lengur búsett og Egilsstöðum. Já, það ekki tíman að tákna hvernig fólki að flýja þarna frá gullæðinu. En ég ætla að segja annað, að ég þegar að vera að segja það að við viljum ekki koma atvinnulífinu í gang og viljum ekki selja þetta, þá hafið þið misskilið og ég skilja vel að ég las bara bókunin upp, þið voruð ekki með hana. Það tekur einmitt á því að þetta sé varasamt að vera að bendla þetta svona eins og í þingsályktunartillögunni við þetta eina fyrirtæki, Álver á Bakka, af því að við erum í miðjum klíðum að reyna að selja þetta öðrum. Og það ekki einmitt það sem við viljum? Og það sem við viljum eitthvað annað, við höfum aldrei lagst gegn orkufreku miðnaði sem slíkum og það bara þvæla að vera alltaf að tala um það að við séum alltaf á mótölu. Við erum nefnilega með því að nýta þetta á einhvern skynsamari hátt. Vorum ekki með því að byggja hérna Beckromálverksmiðjuna? Já, við vildum að það gert á sæmilegan hátt. Það náttúrulega málið Það skiptir nú kannski sköpum hvernig hlutirnir eru gerðir. Og ég veit ekki betur en að það geti komið sér bara afskaplega vel að draga upp úr skúfum í iðnaðarráðuneytinu helmargar hugmyndir starfsemi sem vill fá að kaupa orku, en við megum heldur ekki falbjóða orkuna og vera alltaf með hana á lang ódýrasta verðinu. Undirbjóða vassafl allstaðar að úr heiminum. En það bara margan hátt eftirsóknarvert að fá þessi störf
sem að þurfa mikla orku og kosturinn við það að væri að selja orku sem við erum þegar höfum og Þeistareykjum. Það væri alveg magnað. Það væri alveg upplagt. Og ég veit bara það að það er ekkert hægt að fara svona að þessu og segja að við séum að misskilja hlutina og það sé ekkert í þessari bókun. Þessi bókun hún er byggð upp á þessari þingsályktunartillögu og þýðir ekkert að fara frá því. Og ef þeir eru boðið í fermingaveislu og mætur svo allt í þá komið brúðkaup á staðinn, þá nú bara hefur þeir verið boðið í skakka veislu sko. Og það þýðir ekkert að senda manni svona bókun og segja að hún sé þessa þingsályktunartillögu. Eins og maður sé ekki læs. Ég þakka fyrir. Hermann Jón Tómasson tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég veit ekki alveg, ég ætla að byrja á því að lesa aftur tillöguna að bókun sem var borin hér upp í upphafi og ræða svo aðeins út frá henni. Hún er svohljóðandi. Bæjarstjórn Akureyrar styður eindregið hugmyndir að ríkisstjórnin beiti sér fyrir því að hægt verði að ráðast í rannsóknarboranir á Þeistareykjum sumarið 2009. Vegna þeirra efnahagslegu erfiðleika sem þjóðin stendur nú frammi fyrir verður að nýta auðlindir þjóðarinnar til þess að skapa framtíðastörf. Virkjun þeirra miklu orkulinda sem á Þeistareykjasvæðinu og uppbygging atvinnufyrirtækja sem nýta þessa orku er forsenda viðsnúnings í atvinnu og búsetumálum á Norðausturlandi. Bæjarstjórn skora þess vegna stjórnvöld að tryggja framgang þessa máls. Þetta er svo tillaga texta sem við leggjum til að bæjarstjórn standi sameiginlega að. Við gerðum okkur, eins og ég kom að í upphafi, þá gerum okkur góða grein fyrir því að það er ágreiningur það hvernig á að nýta þessa orku. Og vegna þess að við vildum ekki vera að taka eða reyna að ganga gegn mismunandi hugmyndum þetta, þá lögðum við til tillögu að bókun sem við vonuðumst til þess að bæjarfulltrúar getur sameinast sem að næði utan að það sem menn væru sammála. Þannig var þetta nú hugsað allt saman. Vissulega á þessi hugmynd rætur að rekja í þessari þingsályktunartillögu. Hún á það, en rétt eins og gildir aðra umfjöllun okkar ýmis þingmál, þá höfum við tekið afstöðu til þeirra á grundvelli forsendna Akureyrar og þess sem við getum sameinast Þetta höfum við gert ítrekkað. Við höfum ekki tekið afstöðu til frumvarpa í heild sinni eða ályktana í heild sinni endilega, heldur höfum við bókað á grundvelli þeirra atriða sem við viljum koma á framfæri varðandi þau. Hér er það lagt til einu sinni enn, að við bókum á grundvelli þeirra atriða sem við erum tilbúin til að standa saman að varðandi þetta. Og það er hugmyndin. Ef að Vinstri grænir vilja túlka þetta einhvern veginn öðruvísi og leggja þetta einhvern veginn öðruvísi upp, þá er það þeirra mál. Ég get ekkert breytt því. Það var ekki ætlunin, það var ekki tilgangurinn, það var ekki, við vorum ekki að reyna að búa til ágreiningu þetta, heldur lögðum við allt málið þannig upp að við reyndum að ná samstöðuna. Það virðist sem það hafi ekki tekist, en það verður bara svo að vera. Takk fyrir. Helena Karlsdóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég styð það að ríkisstjórnin beitir sér fyrir því að hægt verði að ráðast í rannsóknarboranir á Þeistareykjum. Ég er sammála því að það beri að rannsaka auðlindir þjóðarinnar og nýta þær eftir bestu getu. Við talum ekki að svona erfiðleika tímum eins og við búum við núna, sérstaklega til að skapa arðbær framtíðarstörf. Og með hvernig atvinnuástandið núna og hvernig það eftir að þróast, við erum með mörg þúsund manns á atvinnuleysisskrá, þá tel ég að vera ábyrgðarhluti okkar að leita leiða til að skapa arðbær framtíðarstörf. Við viljum ekki missa frá okkur fólk, við viljum fá til okkar fólk. Og ég segi að mér finnst, og það verður áhugavert að sjá hvaða áhrif og hvaða þýðir að Becromál fara á staði núna síðar á þessu ári. Áætlunin er að það við skapist 100 störf og það skiptir máli. Af því að fulltrúar Vinstri grænna ræddu áðan að þeir hefðu stutt Becromál þegar við ræddum það. Ég man nú ekki betur heldur en fulltrúar Vinstri grænna hafi séð þessu máli allt til foráttu þegar við ræddum í bæjarstjórn. Það að rannsaka og ráðast í rannsóknarboranir á Þeistareykjum og virkjun þeirra miklu orkulinda sem þar eru,
Það hefur skiptið máli varðandi uppbyggingu atvinnufyrirtækja eins og sem hér stendur í bókuninni. En það stendur hvergi að við erum að tala um álver á Bakka eða við erum að tala um Alcoa. Það stendur hvergi í bókuninni sjálfri. Hins vegar getur þetta átt hvers kyns fyrirtæki. Í bókuninni er ekkert um Bakka eða Alcoa. Og þess vegna getur þetta átt hvers konar fyrirtæki sem að nýtur orkulindir. Og getur þess vegna átt við Kísilflug og Verksmiðja og hvað sem er. Þannig að ég styð þessa bókun því að ég til þetta vera bara skylda okkar og þetta er ábyrgðarhluti hjá okkur að leita leiða til að skapa arbeiði framtíðarstörf. Takk. Bæjarstjóri tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, það getur vel verið að þetta hafi komið fram þegar ég gekk út úr salnum á þannig. Ég tel ástæði til þess að skýra þess yfirskriftina á þessum lið. Það stendur hér 9. liður að ósk bæjarfulltrúanna Sigrúnar Bjarkar Jakobsdóttur og Hermanns Jóns Tómassonar er tekin til umræðu tillaga þingsályktunar rannsóknarborinn á Þeistareykjum sumarið 2009 og undirbúning fyrir álver á Bakka. Þetta er tekið orðrétt upp úr þingskjali 524. Hvað hefðu þið sagt ef við hefðum breytt nafninu á þingsályktunartillögunni? Ef það hefði bara staðið rannsóknarborinn á Þeistareykjum sumarið 2009? Þá geti svo sem ímynda mér að einhver hefði talað ástæð til að vekja athygli á því að við værum ekki að kalla nafnið skjalið eins og það er lagt fram á Alþingi. Við erum að kalla þetta nákvæmlega eins og stendur í þessu þingskjali, setjum það inn í okkar fundargögn og bókunin fjallar sín þær áherslur sem Akureyrarbær eða bæjarfulltrúar meirihlutans og Framsóknar og L-listafólksins vilja setja fram í þessu máli. Þannig að ekki hengja okkur í einhverjum orðhengilshætti varðandi nafnið á dagskrárliðnum. Við erum að taka þetta upp frá úr skjölum Alþingis og okkur ber að setja þar hvað málið snýst sem er þarna lagt til skoðunar. Jóhannes Bjarnason tekur til máls. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Já, maður verður að fara að vera sér út meira prófið miðað við yfirlýsingu bæjarfulltrúar Kristínar hér áðan. Ég ætla nú svo sannarlega að vona, bæjarfulltrúi Kristín, að allar okkar vinnuvélar, tæki og tól komist nú á stað aftur. Þau eru ekki því miður að vinna mikið núna eins og ástandir í dag. Það er alveg klárt. Og ég vona bara sannarlega að ástandi í þjóðfélaginu verði þannig að það myndist möguleiki á því að fara í þannig framkvæmdir að hver einasta vinnuvél komist í gang. Og myndi nú svona gera heldur minna því að tala niður til slíkra framkvæmda við þær aðstæður sem hér eru. Nú er umræðan Kárahnjúka og Verksmiðjunni í Reyðarfirði hjá Vinstri-hreyfingunni Grænu framboði komin út í það að það er allt komið á hausinn. Það er búið að taka skrensa á þessu með það að þetta hafi ekki gert neitt fyrir fjórðunginn. Það sé að hafi fækkað fólki og þetta hafi verið misheppnuð aðgerð á allan hátt. Ég ætla að ítreka það að samfélagsleg áhrif á Austurlandi af þessum framkvæmdum sem þar fóru fram, samfélagslegu áhrifin eru gríðarleg. Uppbygging á samfélaginu í heild, hvort sem við erum að tala leikskóla, grunnskóla, íþróttamannvirki, þar á meðal knattspyrnuhöll, sundlaugar, endurnýjun á húsakynnum sem að menn höfðu ekki snert í áratugi vegna peningaleysis, fólksfækkunar. Það var algjör viðsnúningur og það er hreint og beint ömurlegur málflutningur að reyna alltaf að halda einhver öðru fram. Og núna er þetta komið í þá veru þegar það er búið að hrekja það oft að það svona er ekki orðið trúverðugt að þetta er allt komið á hausi eins og að leggur sig. Og það er svo stöðvelt að segja það flesta hluti í dag eins og ástandi er í heiminum í efnahagsmálum. Þessi skulda mikið, þeir eru auðvitað allir í erfiðum málum, hvort sem það er Landsvirkjun, Norðurorka, Akureyrarbær, önnur sveitarfélög, ríkisstjórnin og svo framvegis. Og það er dapurlegt til þess að vita, þegar maður þekkir vel til aðstæðna fyrir austan, að heyra sífellt og stöðugt tala niður
þessar framkvæmdir og það kjark sem þurfti til að berja þetta í gegn, því það þurfti að standa í lappirnar gegn þeim andstæðingum sem þar voru á móti. Það er ljóst. Fólki fyrir austan talar öðru máli, það er klárt. Og það var fróðlegt að sjá úttekt á því hvernig ástandi væri á þessum landsfjórðungi ef að út í þessa framkvæmdir hefði ekki verið farið. Og þegar maður leggur saman allar staðreyndir í því máli, þá auðvitað reynir maður að sjá fyrir sér að eitthvað viðlíka gerist á þessum slóðum hér. Og það erum við að fjalla núna, og nú er deilan mest farin að snúast það að það er lögð fram þessi þingsályktunartillaga, formaður bæjarins og bæjarstjóri fá þessa hugljómun að nota þetta sem grinda ákveðnu texta sem hljóðar eins og hér er búið að marglesa, ég ætla nú ekki að lesa þessa grein í 5. sinn. Ágreiningunni snýst núna þetta. Þingsályktunartillagan er notuð sem grunnur á ákveðnu texta til að hvetja til þess að náttúruauðlindirnar og Þeistareykjum verið nýttar. Síðan er hér með stórbrotnar í flugeldasýningu settar hér á svið út af algjöru aukaatriði í þessu máli. Algjöru aukaatriði. Við erum ekki að taka undir þessa þingsályktunartillögu eins og hún liggur fyrir. Við erum að taka undir það að nýta þetta svæði. Hvernig er þetta að lesa þetta öðruvísi með það texta sem hér er borið fram? Ég hef bent á það hér áðan að það er alveg hægt vegna þess að það má segja þessi ósamræmi í textanum í dagskráni og svo aftur bókunni, en þegar maður ber þetta svo saman og les tillöguna og bókunina, þá liggur máli held ég nokkuð ljóst fyrir. Það er alveg ljóst að þessi efnahagskreppa sem er gríðarlega erfið og við öll vitum hún þyrmir hvorki orkufyrirtækjum né þeim sem er í málframleiðslu frekar en öðrum. Og það er náttúrulega mikil niðursveifla þegar öll framleiðsla meira og minni í heiminum dregst saman 20%. Svo mikið að stóri framleiðendur á bílum og öðru, það er talið í 30 upp í 50% minnkun. Auðvitað minnkar salan á þessum málum. En við skulum bara rétt vona það að þetta ástand var ekki mjög lengi og þessi hjól fara að snúast. Við vitum það að álverið, það er ekkert langt síðan að það var í hæstu hæðum og auðvitað vitum við það líka að það mun hækka og það auðvitað við alla aðra málma sem að vera að framleiða þennan hátt. En við getum ekki tekið akkurat bara þennan geira núna út fyrir svega, sérstaklega bara að því okkur illa við hann og sagt að hann sé bara ekki framkvæmanlegur. Þetta eru auðvitað gildur flesta þætti sem koma til greina í uppbyggingu í atvinnulífi. Að þessi kreppa, hún auðvitað leggst með sínu þunga fram í von á bankakerfi náttúrulega vannmáttugt til þess að styðja við einstaka þætti og þá gildir einu hvort að það er orkuframleiðsla, málmframleiðsla, sjávarútvegur, ferðaþjónusta, hvað sem er. Það er allt nýjabrum í basli vegna þess að fjármálastarfsemin er í lamasessi. Bæjarfulltrúi Baldvin minntist þér áðan aðkomu míns stjórnmálaflokks að atvinnulífi þessara þjóðar. Það er afskaplega kært að rifja það upp, bæjarfulltrúi Baldvin. Það vill nefnilega þannig til að minn stjórnmálaflokkur hefur oft komið að völdum þegar ástandið hefur erfitt í þjóðfélaginu. Og yfirleitt og alltaf komið málu þannig fyrir að atvinnulífi og hjól atvinnulífs hafa snúist í gang aftur. Ég hugsa mér hryllingi til þess fyrir hönd Austfirðinga ef atvinnustefna Vinstri-hreyfingarinnar Græns framboðs hefði náð fram að ganga. Við sem komum oft austur, keyrðum í gegnum þessi byggðarlög, horfðum upp á heilu kauptúnið, þorna upp, vitum hvernig ástandið er núna, en það kannski að fjölga bakaríum og Egilsstöðum eins og frægt var. Með örlitlu leyfi forseta þá þarf aðeins að leiðrétta einn misskilning hjá honum persónulega. Það er auðvitað rétt að það komi nýr meirihluti á þingi. Sá meirihluti er ekki sá sem hann taldi upp. Það hefur orðið einhver misskilningur þar á ferðinni. Þetta útskýrir kannski framkomu ýmsa þingmanna Sjálfstæðisflokksins undanfarna vikur. En það vill svo til að starfandi þingmeirihluti er samsettur af Samfylkingu, Vinstri-grænum og Framsóknarflokknum sem ver þessa stjórn falli.
Hinn meirihlutin er mér alveg nýr, ég hef ekki heyrt hann áður og vakti töluverða athygli, en hann geti eflaust starfa ágætlega út það er farið. Ég held hins vegar að þetta karp þessi mál núna, þetta er endar afskaplega góð umræða í þessu erfiða atvinnuástandi, að ræða atvinnumálin vítt og breytt, en þetta kemur mér þannig fyrir sjónir að það sé verið að deila aukaatriði í málinu. Ég heldur séum öll sammála það að það á og þarf að flýta orkurannsóknum á Þeistareykjasvæðinu. Tilurð þessarar bókunar er þingsályktunartillaga og við hljótum að geta séð í gegnum fingur okkar með það, jafnvel þó að fyrsti flutningsmaður henni heiti Kristján Þór Júlíusson. Árni Helgi Halldórsson tekur til máls. Já, forseti, góði bæjarfulltrúar, það er nú ýmislegt hérna því ég geti nú haft í málanleggja og sagt ýmislegt í löngu máli og stuttu, þrasi og hverju sem er. Vinstri grænir hafa nú verið duglegir að koma með alls konar ályktanir hérna inn landsmálin undanfarna mánuði og ár. Þeir hafa greinilega verið sendir af flokknum hér inn með ýmislegt til þess eins held ég að pirra stjórnarflokkana fyrrverandi. Mér eru oftar en ekki fundið bæjarstjórnarfundir og Akureyri ekki verið rétti vettvangurinn fyrir þessa slags pólitík. Nú vill svo til að Sjálfstæðisflokkurinn er komin í, já, ég var að segja út úr stjórn, ég þori ekki að segja hvort hann er minnihluti eða meirihluti, því hann er eitthvað áhald það, að þá fer að koma svona ályktanir og svona frá Sjálfstæðisflokknum. Það sem við höfum stundum verið þreytt á þegar Vinstri grænir hafi verið að koma með svona. Einnig hefur verið gagnrýnt hvernig þetta hefur verið lagt fram af Vinstri grænum og það má svo sem eins segja það þetta, þó að ég verði nú að viðurkenna það persónulega að þessi bókun mín, hún hefur nú drukknað í Facebook-posti hjá mér, þannig að ég sá hann ekki fyrir áðan. Svona er að vera vinsæll í þessum Facebook. En það hefði kannski verið sniður að bara, og eftir kannski hafa þessi reglu að koma með svona ályktanir bara hreinlega inn í bæjarráð. Við vitum að það er hiti í mönnum. Ég frábið mér samt að fjórflokkarnir farið að nota bæjarstjórnarfundi fyrir pólitískt argaþras sem á heima á Alþingi og á heima á kosningafundum. Ég mun því ekki taka þátt í þessum pólitíska leik. Ég er ekki pólitískur maður eðlisfari og ég mun ekki taka afstöðu til svona mála hérna inn í bæjarstjórn fram að kosningum. Það er laust 9. lið. Búinn. Það er ekki fleiri sem kveða sér hljóðs. Áður en göngum til afgreiðslu þá vill forseti að gefnu tilefni ítreka það að þegar við höfum hér í bæjarstjórn verið að ræða mál sem þessi að við höfum forðast að blanda einstaklingum sem ekki eru viðstaddir fundinn inn í umræðu með þeim hætti sem að hér hefur verið gert og ég ítreka óskir það að slíkt verði ekki stundað af inn á fundum bæjarstjórnar Akureyrar. Hér liggur fyrir tillaga bókun. Hún hefur verið upplýsin að minnsta kosti 2 á fundinum og óska bæjarfulltrúar eftir að hún verði lesin aftur. Svo er ekki. Ég bið þá bæjarfulltrúa að gefa merki sem staðfesta vilja þá bókun sem formaður bæjarráðs kynnti hér áðan. 8. Takk fyrir. Á móti. Bókun er samþykkt með 8 atkvæðum. 2 atkvæði eru greidd gegn henni og 1 situr hjá.